Haino hailam sogo khajani takote bukuk songrono somung channel tini khetui phejoko wak bahano sakai chana nai nahadi bukor ekdom bukhumo pana kare kecheng ekdom poriskar bu phamtai bahan kaham dalok jak sida kaham enge tambai sana enge nahadi muya hakati bese sakai sanai muya tabu hakati ni jora aban bage muya kaham ngi tongkha bon banyo o hakati banyo sakai sanai ke phaidian video pa sak norok nai tong dike norok ang bahike sakhaisa norok nugui manana nahadi muya bai wak bahan ekdom mili ui tongkha he diba kothok engke tabu wak bahan bo poriskar sunai te muya bo hele bai gere nai nahadi ang oba hake helepka norok no helep marok phunuglia video log naise henai muya no ang hakati ba bele khanya helepka nahadi ekdom kaham khai na helepka tai reja khanya helepka nahadi ang reja khanya helepka chakhwi ba noromoi thanai reja phai helepa no noromoi thanai hinai no ang reja khanya helepka gobono tabu sui chakhwi muitego dagra nai chakhwi songnani bagi tego kaisa tanai kaham kai sui no daganai muya no nahadi sui kaisa tego dakha gabo saike tonai ke tabo kai wak bahan supi ugranai wak bahan bo sui saike tonai nahadi wak bahan bo subai ke sui ang saito ke tonai tongka kaisa bati bo engke o chakhwi rona baga ang mosu katham pheko goi na kha tai hasing no grade khai na kha obono rona ni bagai engke tai kisa dal boronai ang dal boronai engke ekdom dal rekhai to belai no chakhwi thogo ke tabu muya tego dajago ang tabu dal ri renai dal chui na kha dal chui bono sakang dal bai muyano sakang ang hontali uinanai ta kisa somrok sudarok rugui ge som ekdom chamus rosongoi rekha ke tai chamus kaisa ruwana nangya khai ulo phano rui mano ke ang khai ta so som kapra rok saya ba ke tabo khai sudari reganai suda ekdom chamus rosongoi ni rekha ke tai sari repino suda nobo nahadi sudano bodi ripika taisa angke tabo khai obono box hai regane horo nahadi muya ni butui nongkhorka ang koli brekha angkai suda je nangjak angkai kesak se ingnan surungi haike haidi ba angkai joton obono koli mix khaire nai obuti baino o mane muya kasak thanai ta ang mane amti haike mani karon ke muya no kisa norom ri nana hneise emne butui ri songkai bo noromo haipano ang obo haike songka angkai butui ro kesaria khainani bagai ang hobo haike songkata nahadi muya jotono kesak ngi thangbai kya nge tabo ngka ang wak bahano ri sine o jorao wak bahan renai mosorok bebang no rui tai butui bo ri sinai muya no angki san noromoi nana bagai se rukrubui nawo mane suda bai rukrubui na khata ba haike ge nahadi wak bahan ri kha ka tabo khai mosobe hasing no bo ri sinai ekloge no angke ruui nai bono tabo kisa mix khai na granai ang koli na granai ekloge no ge kaisa koimong norok ni thani norok jodi na ani channel kata langai tongkha ka norok ani channel subscribe khairi di tani video no like di tai share khai di nong ni friends tai family rong no norok ni hamjamang belano nango sugno hambai nahadi ingke ang mui butui ri khalogi logi no butui na han chamani butui ri kha tabo ingke obono tabo koliri ruoi bono kutuk risinai ta dailo kun phan kyo ya kho jas ang muya no simise kisa hontali nawta gemne muya bo muya kho ga tabu khai mufunai wahan bo munai mosorok bebang no munai nahadi kutugui phaikya sakhai kutugui phai kolai nai phinai taisa mo haiko puila kutuma ba kesak yang tongkha mane ulo sangnai take dal bo kyong na naikha hai diba ke mosor kun phanang ya kho o mosor sakhi bai bebang no gelai thangbai nai ulo hkai wak bahan bo muya kho kun phan kutuk dorop siko tabo ke bono tabo haino hai kutuk ri phinai ta noro bo hake jada sa ang hake muya no puila hontali oi chakhya ba hake jada sa noro comment sidia no nahadi kutugui phai tongka haipane phena kesaria belun hake phufum loge phati oi thangota ge yang kutuk sininga ang lebu bulai bo ready khai tonkha lebu bulai rekhang ge belai no chakhai motomo tai kaham kai sui ang kesar ni bokong kerang no bo khibi rekha ge nahadi chakhai bo kutung mane balokha gonong khangke nahadi jotono moso bukuro kepek baikha norok nugui tongkha nai moso
bukur ekdom norom khe kepekjak tarpore khe muya bo munjak tei mangso bo munkha abo hai wngkha bwtui rok bo kwchak wngkha nahadi bwtui bo kisa rankha kwchak wngkha tabo o jorao ang lebu blai riri sinai awan bo logi logi no rwnai lebu blai rwmani logi logi no ang awan bo rwnai nahadi lebu blai riri kha lebu blai kwbangma riri kha ekdom motom sugo tai chakhwi lebu bahaini bagui belai no thokta motomui abo haike ke koli riri kha kisa kolma logi logi no ang tabo awan riri sinai ang mairum nokni mairum gurano no mane tui kisa thanda rui galogui rekha no abono funuglia hingke awan to chung jotono saimano hai diba aboni bagui hingke tabo khe awan rwmani kisa koli rinai kolui bono kutuk rwnai ta hingke tabo rwdrago to gono ngya kho kisa kutukna nango kaise gono sijagui phaio ta awan rwmani ke nahadi lebu blai bo muya khoba abo awan bai baksano lebu blai bo munui thanai ta hingke tabo kutuk rwgranai nahadi kutugui phaikya hingke norok kutukmani nugui tongkha na awan gono ongui phaikya hingke o jorao ang tabo hor off khairi sinai awan gono kutukmani gono ongui tongo ta hilik hilik haike kutugo aboni bagui hingke ang hor off khairikha tabuk norok no ang koli funugano bwswk awan bo hai ojon wngkha nahadi awan ekdom ojon hai diba ekdom thik muya bebak no norom khai munkha mangso bo munkha tei lebu blai rok bo munkha nahadi ekdom kothok motom jib jib wngtongkha bwtui rok bo mane chakhwi peda rok bo ekdom thik ta hai diba bwtui ekdom gono ongui thangkha ekdom motoma jib jib wngtongkha obo baino mayok pungsa khai chai mano chakhwi bai hai diba chinti prasani mui chakhwi mui gudok mui hingke tei sana kokrui thokmani hai diba hingke nahadi ang tabuk obo 15 minute kholobui tongnai 15 minute ni agulo nahadi ang kaisa bati o khoksai nakha chanani bagui ekdom kothok motom jib jib wngui tongkha muya bai wak bahan chakhwi ekdom muya bo norom khaino munkha ekdom kothok obo haike chakhwi chakha hingke khakhaiyo norok buji mankha na ani muya chakhwi songmano hingke norok jodi no chajagui tongkha ano comment rok sidi hingke tini ni bagui swneng siteng taisa norok bai malani haino hai next video o।